এই ভিডিঅ'টিত মই হাই স্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ লগত জড়িত প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰৰ আৰ্হিৰে কেইটামান প্ৰশ্ন প্ৰস্তুত কৰিছোঁ। তাৰ মানে ইয়াত যিবোৰ প্ৰশ্ন সন্নিৱিষ্ট কৰা হৈছে সেই প্ৰশ্নসমূহ অলৰেডি প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰত আহিছে। তাৰ লগে লগে কেইটামান প্ৰশ্ন মই নতুনকৈ সংযোজন কৰিছোঁ। আৰু আপোনালোকে যদি PDF নোটছ কিনিব বিচাৰিছে, প্ৰতিটো টপিকৰে PDF নোটছ এক্সট্ৰাকৈ পাব। প্ৰায় 2000 মান MCQs আছে, লগত বিভিন্ন ধৰণৰ পেডাগজিৰ লগত জড়িত প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰো উইথ সলিউশ্যন আপোনালোকে পাব। তাৰ বাবে মোক ইমেইল কৰিলে হ'ল। ইমেইলটো মোৰ ডেছক্ৰিপশ্যনত দিয়া আছে। আৰু মই ইয়াতো কৈ দিছোঁ KANSENG consensiam 2018@gmail.com। ইয়াত আপোনালোকে মোক কণ্টেক্ট কৰিলেই সেইসমূহ পাই যাব। আৰু যদি আপোনালোকে নিজাববীয়াকৈ পঢ়ি আছে তেতিয়াহ'লে এইটো নিকিনিলেও হ'ব। আৰম্ভ কৰোঁ। Which domain of instructional objectives focuses on skills and physical actions? তলৰ কোনটো ডমেইন মানে তলৰ কোনটো ইনষ্ট্ৰাকশ্যনেল অবজেক্টিভৰ ডমেইন বিশেষকৈ ফ'কাছ কৰে, গুৰুত্ব দিয়ে স্কিল আৰু ফিজিকেল একশ্যনত? কগনিটিভ, এফেক্টিভ, চাইক'মটৰ নে বিহেভিয়ৰেল? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব চাইক'মটৰ। নেক্সট প্ৰশ্ন। দ্য ষ্টেটমেণ্ট, এটা উক্তি আছে, ষ্টুডেণ্টছ উইল বি এবল টু ছল্ভ কোৱাড্ৰেটিক ইকুৱেশ্যনছ বাই ফেক্টৰিং ইজ এন এক্সাম্পল অফ উইচ টাইপ অফ ইনষ্ট্ৰাকশ্যনেল অবজেক্টিভ? উক্তিটোত কৈছে যে ষ্টুডেণ্টে কোৱাড্ৰেটিক ইকুৱেশ্যন সলিউশ্যন কৰিব পাৰিব ফেক্টৰিং ব্যৱহাৰ কৰি। তেতিয়াহ'লে আমি এই উক্তিটো কেনেধৰণৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যনেল অবজেক্টিভৰ উদাহৰণ বুলি ক'ম? কগনিটিভ ডমেইন বুলি ক'ম, নে এফেক্টিভ ডমেইন বুলি ক'ম, নে চাইক'মটৰ ডমেইন বুলি ক'ম, নে বিহেভিয়ৰেল ডমেইন বুলি ক'ম? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব কগনিটিভ ডমেইন। নেক্সট, which of the following is not a benefit of well-defined instructional objectives? তলৰ কোনটো well-defined instructional objectiveৰ এটা benefit নহয়? Clear focus for teaching, basis for evaluation, encouraging irrelevant content, aligning teaching with learning goals? শুদ্ধ উত্তৰ encouraging irrelevant content. Next প্ৰশ্ন। Which instructional objective is most suitable for the affective domain? তলৰ কোনটো ইনষ্ট্ৰাকশ্যনেল অবজেক্টিভ বহুত বেছি সুইটেবল হয় এফেক্টিভ ডমেইনৰ বাবে? ষ্টুডেণ্টছ উইল লিষ্ট দ্য পাৰ্টছ অফ এ প্লেন চেল, ষ্টুডেণ্টছ উইল ভেলিউ দ্য ইম্পৰ্টেঞ্চ অফ টিম ৱৰ্ক, ষ্টুডেণ্টছ উইল ৰাইট এ ৰিপৰ্ট অন দ্য ছলাৰ ছিষ্টেম, নে ষ্টুডেণ্টছ উইল এছেম্বল এ চাৰ্কিট বৰ্ড? শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ষ্টুডেণ্টছ উইল ভেলিউ দ্য ইম্পৰ্টেঞ্চ অফ টিম ৱৰ্ক। Next question. Which of the following is a key principle for writing instructional objectives? তলৰ কোনটো instructional objectives লিখাত এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ নীতি হয়? They should be lengthy and detailed. They must be vague and open-ended. They should be observable and measurable. They must only focus on theoretical knowledge. শুদ্ধ উত্তৰ they should be observable and measurable. Next question le jaun. The principle of individual differences in teaching implies that a teacher should what? The principle of individual differences in teaching implies মানে শিক্ষণত সকলো শিক্ষকৰ শিক্ষণ মানে সেম নহয়। প্ৰতিটো ইণ্ডিভিজুৱেলৰে বেলেগ বেলেগ টিচিং ষ্টাইল থাকিব পাৰে। গতিকে এই নীতিটোক আপুনি কি ক'ব? The principle of individual differences in teaching implies that a teacher should মানে তেনে ক্ষেত্ৰত এজন শিক্ষক কেনেকুৱা হ'ব লাগে? Treat all students equally without considering their abilities. Adapt teaching methods to cater to the diverse needs of students. Focus only on the average students in the class. Ignore slow learners to maintain the pace of the class. শুদ্ধ উত্তৰ Adapt teaching methods to cater to the diverse needs of students. Next, which of the following is not a principle of effective learning? তলৰ কোনটো effective learning এটা নীতি নহয়? Encouraging active participation, using student-centered methods,
Providing constructive feedback, focusing only on rote memorization. শুদ্ধ উত্তৰ focusing only on rote memorization. Next, the principle of motivation in teaching suggests that a teacher should the principle of motivation in teaching যিটো নীতি তাত যদি আমি মোটিভেশনৰ কথা কওঁ হেতুৱে টিচাৰজন কি কৰিব লাগে বুলি কয় ইউজ পানিশমেন্টস টু ডিসিপ্লিন ষ্টুডেন্টস এনকাৰেজ কিউৰিয়ছিটি এণ্ড ইণ্টাৰেষ্ট ইন লাৰ্নিং ফ'কাছ solely on textbook learning avoid rewards and recognition in the classroom encourage curiosity and interest in learning শুদ্ধ উত্তৰ next the principle of continuity in teaching emphasizes the principle of continuity in teaching emphasizes শিক্ষণত ধাৰাবাহিকতাৰ যেটো নীতি আছে হেতু কিহত গুৰুত্ব দিয়ে repeating the same lessons every day connecting new knowledge to students previous experiences using only one teaching strategy throughout the course avoiding any revision of past topics শুদ্ধ উত্তৰ connecting new knowledge to students previous experiences next question which teaching principle highlights the importance of active learning তলৰ কোনটো টিচিং প্ৰিন্সিপালে ইম্পৰ্টেন্স অফ এক্টিভ লাৰ্নিং মানে হেতুত হাইলাইট কৰে প্ৰিন্সিপাল অফ ৰিইনফোৰ্সমেন্ট নে পেসিভ লাৰ্নিং ট্ৰান্সফাৰ অফ লাৰ্নিং নে লাৰ্নাৰ পাৰ্টিচিপেশ্যন শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব প্ৰিন্সিপাল অফ লাৰ্নাৰ পাৰ্টিচিপেশ্যন নেক্সট দ্য প্ৰিন্সিপাল অফ ফ্লেক্সিবিলিটি ইন টিচিং সাজেষ্ট দ্যাট এ টিচাৰ শুড হোৱাট দ্য প্ৰিন্সিপাল অফ ফ্লেক্সিবিলিটি টিচিঙত এইটোৱে শিক্ষক কেনে হোৱাটো বিচাৰে বা সাজেষ্ট কৰে rigidly follow the lesson plan be open to adjusting methods and materials as needed avoid using diverse resources in the classroom focus only one teaching method শুদ্ধ উত্তৰ be open to adjusting methods and materials as needed next question the principle of reinforcement implies principle of reinforcement কি বস্তু বুজায় ignoring correct responses to let students self-assess, rewarding correct responses to encourage learning, focusing only on errors made by students, using punishment as a primary teaching tool. শুদ্ধ উত্তৰ rewarding correct responses to encourage learning. Next question. Which principle of teaching is most closely related to experiential learning? তলৰ কোনটো teaching principle experiential learning of teaching or logot jorito principle of activity principle of memorization principle of uniformity principle of abstraction শুদ্ধ উত্তৰ principle of activity next question the principle of integration in teaching emphasizes what the principle of integration in teaching এটো কিহত গুৰুত্ব দিয়ে teaching subjects in isolation combining different subjects and skills in a cohesive way focusing only on one skill at a time avoiding interdisciplinary approaches শুদ্ধ উত্তৰ combining different subjects and skills in a cohesive way next question which teaching principle is demonstrated when a teacher uses real life examples to explain concepts তলৰ কোনটো teaching principle to demonstrate হয় যেতিয়া এজন শিক্ষকে তেওঁ নিজৰ জীৱনৰ এক্সাম্পল সমূহ ব্যৱহাৰ কৰি কনসেপ্ট সমূহক ব্যাখ্যা কৰে প্ৰিন্সিপাল অফ কংক্ৰিটনেছ প্ৰিন্সিপাল অফ ইউনিফৰ্মিটি প্ৰিন্সিপাল অফ এবষ্ট্ৰেকশন প্ৰিন্সিপাল অফ ৰিপিটেশন শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰিন্সিপাল অফ কংক্ৰিটনেছ নেক্সট কোৱেশ্চন which of the following does not depict the features of a motif তলৰ কোনটো উক্তিয়ে motifৰ ফিচাৰক ব্যাখ্যা নকৰে it drives behavior towards a goal it is always conscious and deliberate it can be intrinsic or extrinsic it arises from unsatisfied needs শুদ্ধ উত্তৰ it is always conscious and deliberate next question which of the following is an example of an intrinsic motive তলৰ কোনটো intrinsic motiveৰ উদাহৰণ working for paycheck studying to gain knowledge for personal satisfaction competing to win a trophy following orders to avoid punishment studying to gain knowledge for personal satisfaction শুদ্ধ উত্তৰ next প্ৰশ্ন
Which of the following is not a characteristic of motivation? Tolor kuntu motivational characteristic nohoy. It is goal directed. It is a one-time event. It influences the intensity of behavior. It has a direction and persistence. Huddha. It is a one-time event. Next question. What is the primary difference between a motive and a need? Motive aru needor major mul difference to ki parthokyo to ki. Needs are external while motives are internal. Needs are more basic while motives drive actions to fulfill those needs. Motives are unconscious while needs are conscious. Needs are always psychological while motives are emotional. Huddha. Needs are more basic while motives drive actions to fulfill those needs. Next, which of the following is not a type of motive? Tolor kuntu motive or type nohoy. Biological motive, social motive, psychological motives, arbitrary motives. Arbitrary motives to nohoy. Next, motives can be classified into motives ami kiman bhagot shreni bibhakto koribo paru. Needs and aspirations, external and internal motives, primary, secondary and learned motives, simple and complex motives. Primary, secondary and learned motives huddha uttar. Which of the following is not true about motives? Tolor kuntu ukti motives or bikhoy huddha nohoy. They are dynamic and change over time. They are always linked to emotions. They only arise from external rewards. They influence decision making and behavior. Huddha. They only arise from external rewards. Next, a motive becomes evident when it results in. Motive sposto hoi jai jetia I মানে কোনটো ৰিজাল্টৰ পৰা a state of inaction, observable behavior directed towards a goal, lack of focus or direction, suppression of desires. Huddha. Observable behavior directed towards a goal. Next prashna. Which of the following theories explains motivation in terms of achieving homeostasis? Tolor kuntu theory etu kothaটো explain কৰে motivation to লাগে যদি আমি homeostasis achieve কৰিব বিচাৰো. Maslow's hierarchy of needs, drive reduction theory, expectancy theory, self-determination theory. Huddha. Drive reduction theory. Which of the following does not fall under social motives? Tolor kuntu social motives are under nopore. Affiliation, power, hunger, achievement. Hunger do nopore. Next, effectiveness of counseling in schools. ইয়াৰ ওপৰত MCQ থাকিব যেটো আমি প্ৰিভিয়াস ইয়াৰ কোৱেশ্চন পেপাৰ দেখা পাইছো জিটি পৰীক্ষাত আপোনালোকে যদি প্ৰিভিয়াস ইয়াৰ কোৱেশ্চন পেপাৰ খুচৰি চাই তাত এটো পাবই the effectiveness of counseling in schools is primarily based on মানে স্কুলত যদি আমি কাউন্সেলিং টু ফলপ্ৰসূ হ'ব লাগে বুলি ভাবু তেতিয়ালে ই কিহত ভিত্তি কৰি হ'ব the teacher's ability to complete the syllabus, the counselor's skills in building trust and rapport with students, the availability of financial resources in the school, the counselor's ability to impose discipline, huddha. The counselor's skills in building trust and rapport with students. Next, which of the following is the most important factor for effective school counseling? Tolor kuntu বহুত এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ উপাদান হয় যদি আমি ফলপ্ৰসূ স্কুল কাউন্সেলিংৰ কথা কওঁ using theoretical knowledge exclusively, building a supportive and empathetic relationship with students, focusing only on academic issues, ignoring parents' involvement. Huddha. Building a supportive and empathetic relationship with students. Next question. Effective school counseling requires which of the following skills? যদি আমি effective school counseling or কথা কওঁ তেতিয়াহলে তলৰ কোনটো স্কিল জৰুৰী হ'ব active listening and empathy, strict discipline enforcement, administrative and clerical work, ne focus on classroom management only. Huddha. Active listening and empathy. Next, what is the primary goal of counseling in school? Schoolot counseling korar mukhya লক্ষ্যটো কি to enforce school rules to help students achieve their full academic and personal potential, to replace the role of parents to prepare students for competitive exams. Huddha. To help students achieve their full academic and personal potential. Next question. Which of the following is not a key component of an effective counseling program in schools? Tolor kuntu key component nohoy effective counseling programor babe schoolot.
Confidentiality focus on holistic development, encouraging punitive measures for behavior correction. Collaboration with teachers and parents. শুদ্ধ উত্তৰ encouraging punitive measures for behavior correction. Next, which type of counseling is most beneficial for addressing bullying in school? স্কুলত যদি বহুত বুলিং হয়, বুলিং মানে গম পাইছে আপোনালোকে যেতিয়া ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে ইজনে আনজনক কিবা হাৰাশাস্তি কৰে, তেতিয়াহ'লে তলৰ কোনটো কাউন্সেলিংটো বহুত বেছি লাভদায়ক হ'ব? গ্ৰুপ কাউন্সেলিং, কেৰিয়াৰ, ফাইনেন্সিয়েল, একাডেমিক. গ্ৰুপ কাউন্সেলিং শুদ্ধ উত্তৰ. নেক্সট, ওৱান অফ দ্য ক্ৰিটিকেল ৰোলছ অফ এ স্কুল কাউন্সেলৰ ইজ টু. স্কুল কাউন্সেলৰ এটা ক্ৰিটিকেল ৰোল কি হ'ব? Diagnose and treat mental health disorders, provide guidance for emotional, social, and academic challenges, focus solely on career guidance, act as a substitute teacher in emergencies. শুদ্ধ উত্তৰ provide guidance for emotional, social, and academic challenges. Next প্ৰশ্ন, the success of school counseling programs depends on. স্কুলৰ যিটো কাউন্সেলিং প্ৰগ্ৰাম থাকে তাৰ সফলতাটো কিহত নিৰ্ভৰ কৰে? The size of the school, active involvement of students, teachers, and parents, strict adherence to traditional counseling methods, limited interaction with the student community, active involvement of students, teachers, and parents to শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব. Next, which of the following is a key ethical principle in school counseling? তলৰ কোনটো এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ ইথিকেল প্ৰিন্সিপাল হয় স্কুল কাউন্সেলিঙৰ প্ৰসংগত? Sharing students' personal information with everyone, maintaining confidentiality unless safety is at risk, prioritizing school policies over student welfare, নে avoiding involvement in non-academic issues. শুদ্ধ উত্তৰ maintaining confidentiality unless safety is at risk. Next, what is the primary indicator of effective counseling in schools? তলৰ কোনটো primary indicator হয় effective counseling স্কুলৰ বাবে? Increase academic performance alone, positive changes in students' academic, emotional, and social well-being, reduce workload for teachers, high attendance rates. শুদ্ধ উত্তৰ positive changes in students' academic, emotional, and social well-being. Next question হ'ব teaching methodৰ ওপৰত. ইয়াৰ ওপৰতটো এনেও প্ৰশ্ন পাবই আৰু previous year question paperটো এইটো আছিল. The method of teaching where students actively participate in discussions to enhance learning is called what? তলৰ কোনটো টিচিং মেথডক আপুনি এই মেথড বুলি ক'ব য'ত ষ্টুডেণ্টবোৰ এক্টিভলি পাৰ্টিচিপেট কৰে ডিছকাশ্যনত যাতে তেওঁলোকৰ লাৰ্ণিংটো তেওঁলোকে বঢ়াব পাৰে? মানে সেইটো কি বুলি ক'ব? লেকচাৰ মেথড, ডিছকাশ্যন, ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন নে প্ৰজেক্ট? ডিছকাশ্যন মেথড বুলি ক'ব. Next, which teaching method emphasizes hands-on experience and real-world application? কি হ'ব? Role playing, project, lecture, storytelling. Project method হ'ব. Next, a teaching method that relies on the teacher presenting the subject matter directly to student is known as what? এনেকুৱা এটা টিচিং মেথড যিটোৱে এইটো কথাত নিৰ্ভৰ কৰে য'ত শিক্ষকে সাবজেক্ট যেটো মেটাৰ ডাইৰেক্টলি ষ্টুডেণ্টক মানে এড্ৰেছ কৰে. ডিস্কভাৰী মেথড, লেকচাৰ, এক্সপেৰিমেণ্টেশ্যন নে হিউৰিষ্টিক মেথড? লেকচাৰ মেথড শুদ্ধ উত্তৰ. নেক্সট, দ্য মেথড অফ টিচিং ৱেৰ এ টিচাৰ ইউজেছ প্ৰেক্টিকেল ডেমনষ্ট্ৰেশ্যনছ টু এক্সপ্লেইন কনচেপ্ট ইজ কল্ড হোৱাট? এনেকুৱা এটা টিচিং মেথড য'ত শিক্ষকে তেওঁৰ প্ৰেক্টিকেল ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন কৰে যাতে কনচেপ্টসমূহ এক্সপ্লেইন কৰিব পাৰে. তাক আপুনি কি ক'ব? ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন মেথড ক'ব নে প্ৰব্লেম ছলভিং নে ষ্টৰি টেলিং নে কলাবৰেটিভ? শুদ্ধ উত্তৰ ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন মেথড শুদ্ধ উত্তৰ. নেক্সট, which of the following is considered a learner centered method of teaching? তলৰ কোনটো আপুনি learner centered method of teaching বুলি ক'ব? Dictation method, lecture, inquiry based learning নে expository teaching method? Inquiry based learning method শুদ্ধ উত্তৰ. Next, the teaching method focus on students discovering knowledge by themselves is called what? The teaching method focus on students discovering knowledge by themselves. এনেকুৱা টিচিং মেথড য'ত ষ্টুডেণ্টে নিজে যাতে নলেজবোৰ ডিস্কভাৰ কৰে তাক গুৰুত্ব দিয়ে কি ক'ব? লেকচাৰ, হিউৰিষ্টিক, ডিক্টেশ্যন এণ্ড ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন? হিউৰিষ্টিক মেথড বুলি ক'ব.
Next, a teaching method in which students learn by working on real world problems and developing solutions is called what? এনেকুৱা teaching method য'ত student সকল শিকে কাম কৰি ৰিয়েল ৱৰ্ল্ড প্ৰব্লেমৰ ওপৰত আৰু তাৰ মানে সলিউশ্যন ডেভেলপ কৰি কি বুলি ক'ব প্ৰব্লেম সলভিং মেথড ষ্টৰি টেলিং ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন ডিক্টেশ্যন প্ৰব্লেম সলভিং মেথড শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট উইচ মেথড অফ টিচিং ইজ মষ্ট ইফেক্টিভ ফৰ লাৰ্জ গ্ৰুপ অফ ষ্টুডেণ্ট তলৰ কোনটো টিচিং মেথডটো ফলপ্ৰসূ হ'ব আমি যদি লাৰ্জ গ্ৰুপ অফ ষ্টুডেণ্টৰ টিচিঙৰ কথা কওঁ ৰোল প্লেয়িং মেথড লেকচাৰ লেবৰেটৰী simulation lecture method শুদ্ধ উত্তৰ next when a teacher acts as a guide and facilitates group learning the method is called what যেতিয়া এজন শিক্ষকে এজন গাইড হিচাপে কাম কৰিব আৰু তেওঁ গ্ৰুপ লাৰ্নিঙত গুৰুত্ব দিব তাক আপুনি কি ক'ব ডিস্কভাৰী মেথড কোপাৰেটিভ লাৰ্নিং মেথড ডিক্টেশ্যন মেথড এক্সপজিটৰী মেথড কোপাৰেটিভ লাৰ্নিং মেথড শুদ্ধ উত্তৰ next which method involves storytelling to teach moral or cultural values তলৰ কোনটো মেথডত ষ্টৰি টেলিং সোমাই থাকে যাতে মৰেল আৰু কালচাৰেল ভেলুসমূহ টিচিঙত ভৰাব পাৰে ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন মেথড ষ্টৰি টেলিং হিউৰিষ্টিক ইনকুৱাৰী বেছড ষ্টৰি টেলিং মেথড শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট আহোঁ NEPৰ লগতো জড়িত প্ৰশ্ন আপোনালোকে দেখা পাব যদি প্ৰিভিয়াছ ইয়েৰ কুৱেশ্যন পায় গতিকে NEPৰ লগতো বহুকেইটা প্ৰশ্ন মই ইয়াত সন্নিৱিষ্ট কৰিছোঁ প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল which of the following is not a key focus of the National Education Policy 2020 তলৰ কোনটো নতুন শিক্ষা নীতি 2020ৰ মূল গুৰুত্ব নহয় promoting vocational education focusing on rote learning encouraging multidisciplinary education increasing the gross enrollment ratio GER শুদ্ধ উত্তৰ focusing on rote learning বাকিকেইটা হয় কিন্তু বিগটো বাদ দি বাকি গোটেইকেইটা হয় ভোকেশ্যনেল এডুকেশ্যনক গুৰুত্ব দিয়া আৰু মাল্টিডিসিপ্লিনাৰী এডুকেশ্যন কৰা গ্ৰছ এনৰলমেণ্ট ৰেচিঅ'টো বঢ়োৱা নেক্সট NEP 2020 envisions a shift from traditional school education to a more flexible and holistic approach for which stage of education কি হ'ব NEP 2020 ট্ৰেডিশ্যনেল স্কুল এডুকেশ্যনৰ পৰা নি এটা নতুন এডুকেশ্যন সিস্টেম আনিব বিচাৰিছে য'ত বহুত বস্তু ফ্লেক্সিবল হ'ব আৰু এটা হলিষ্টিক হ'ব তাক আপুনি মানে সেইটো কোনটো ষ্টেজৰ পৰা হ'ব হায়াৰ এডুকেশ্যন প্ৰি প্ৰাইমেৰী ছেকেণ্ডাৰী প্ৰাইমেৰী শুদ্ধ উত্তৰ প্ৰাইমেৰী পৰাই হ'ব নেক্সট উইচ অফ দ্য ফলোয়িং ইজ এ কি কম্পনেণ্ট অফ দ্য NEP 2020 ইন টাৰ্মছ অফ লেংগুৱেজ পলিচি NEP 2020ৰ মতে লেংগুৱেজ পলিচিৰ যদি কথা কওঁ তলৰ কোনটো কি কম্পনেণ্ট হয় one language policy for all schools focus on learning in only one regional language the medium of instruction until at least grade 5 should be in the mother tongue or regional language all classes should be conducted in English শুদ্ধ উত্তৰ the medium of instruction until at least grade 5 should be in the mother tongue or regional language next প্ৰশ্ন According to NEP 2020, what is the goal for achieving a 100% gross enrollment ratio by? নতুন শিক্ষা নীতি 2020ৰ মতে 100% GER achieve কৰাৰ গোলটো কি 2025 30 35 40 30 হ'ব Next, the NEP 2020 emphasizes the introduction of which type of school board exam system? NEP 2020 কেনেধৰণৰ স্কুল বোৰ্ড এক্সাম সিস্টেম অনাৰ কথা কৈছে সিঙ্গল নেশনাল এক্সাম মাল্টিপল ৰিজনাল এক্সামছ মাল্টিপল এন্ট্ৰি এণ্ড এক্সিট অপশনছ উইথ ফ্লেক্সিবিলিটি নে এক্সাম ফ্ৰী এডুকেশ্যন সিস্টেম মাল্টিপল এন্ট্ৰি এণ্ড এক্সিট অপশনছ উইথ ফ্লেক্সিবিলিটি নেক্সট which of the following aims does the NEP 2020 emphasize for higher education NEP 2020 higher education কাৰণে তলৰ কোনটো লক্ষ্য উপস্থাপন কৰিছে creating rigid educational systems, fostering world-class research and innovation, focus on theoretical knowledge over practical applications, reducing the number of institutions offering higher education, fostering world-class research and innovation. Next question. According to NEP 2020, what is the main objective of transforming the curriculum and pedagogy at the school level? নতুন শিক্ষা নীতি 2020ৰ মতে তেওঁলোকে কাৰিকুলাম আৰু
পেডাগজি স্কুল লেভেলত চেঞ্জ কৰিছে গতিকে ইয়াৰ মুখ্য উদ্দেশ্যটো কি টু এম্ফেচাইজ মেমৰাইজেশ্যন এণ্ড এক্সামছ টু মেক এডুকেশ্যন মোৰ এক্সপেৰিয়েঞ্চিয়েল হলিষ্টিক ইণ্টিগ্ৰেটেড এণ্ড ইনকুৱাৰী ড্ৰিভেন টু ষ্টেণ্ডাৰ্ডাইজ টিচিং মেথডছ এক্ৰছ অল স্কুলছ টু এলিমিনেট দ্য ইম্পৰ্টেঞ্চ অফ কো কাৰিকুলাৰ এক্টিভিটিজ শুদ্ধ উত্তৰ টু মাৰ্ক এডুকেশ্যন মোৰ এক্সপেৰিয়েঞ্চিয়েল হলিষ্টিক ইণ্টিগ্ৰেটেড এণ্ড ইনকুৱাৰী ড্ৰিভেন Next, under NEP 2020, what is the role of the National Curriculum Framework? নতুন শিক্ষানীতি 2020 অনুসৰি NCFৰ কি ভূমিকা থাকিব to determine the uniform structure of exams across India, to guide the content and pedagogy for school education, to limit the range of subjects in the curriculum, to introduce a new school grading system, শুদ্ধ উত্তৰ, to guide the content and pedagogy for school education. Next, according to NEP 2020, what is the proposed shift in the school education system for early childhood care and education? নতুন শিক্ষানীতি 2020 মতে স্কুল এডুকেশ্যন ছিষ্টেমত এটা ব্যাপক চেঞ্জ হৈছে শ্বিফ্ট হৈছে আৰ্লি চাইল্ডহুড কেয়াৰ এণ্ড এডুকেশ্যনত সেইটো কি হয় মানে সেইটো কি হয় ঠিকে টু মেক ইট অপশ্যনেল ফৰ ষ্টুডেণ্টছ টু ইণ্টিগ্ৰেট ECCE ইনটু দ্য ফৰ্মেল এডুকেশ্যন ছিষ্টেম টু এলিমিনেট ইট ইন ফেভাৰ অফ ফৰ্মেল স্কুলিং টু ফ'কাছ ছ'লি অন একাডেমিক স্কিলছ শুদ্ধ উত্তৰ টু ইণ্টিগ্ৰেট ECCE ইনটু দ্য ফৰ্মেল এডুকেশ্যন ছিষ্টেম নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ নেক্সট প্ৰশ্ন কৈছে NEP 2020 aims to reduce the curricular content by what percentage to promote holistic development নতুন শিক্ষানীতি 2020 কাৰিকুলাৰ কণ্টেণ্টবোৰ কমাব বিচাৰিছে কিমান পাৰ্চেণ্ট যাতে হলিষ্টিক ডেভেলপমেণ্ট হয় 20 30 40 50 30% হ'ব নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ চাইল্ড এণ্ড এনভাইৰনমেণ্ট টপিকৰ ওপৰত কেইটামান প্ৰশ্ন আনিছোঁ প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰত ইয়াৰ বিষয়ে প্ৰশ্ন আহিছে প্ৰশ্নটি হ'ল which of the following is not considered a factor influencing a child's environment তলৰ কোনটো ফেক্টৰ বা উপাদান চাইল্ড এনভাইৰনমেণ্টত প্ৰভাৱিত নকৰে ফেমিলি ষ্ট্ৰাকচাৰ ক্লাইমেট চেঞ্জ ইকনমিক ষ্টেটাছ পিয়াৰ ইণ্টাৰেকশ্যনছ শুদ্ধ উত্তৰ ক্লাইমেট চেঞ্জ বাকীখিনি কৰে ফেমিলি ষ্ট্ৰাকচাৰে কৰে পিয়াৰ ইণ্টাৰেকশ্যনে কৰে ইকনমিক ষ্টেটাছেও কৰে নেক্সট দ্য এনভাইৰনমেণ্ট ইন উইচ এ চাইল্ড গ্ৰ'জ আপ ইনক্লুডিং দ্য পিপল প্লেচেছ এণ্ড থিংছ ডেট ছাৰাউণ্ড দেম ইজ কল ৱাট physical environment, social environment, emotional environment, and developmental environment. Social environment শুদ্ধ উত্তৰ next which of the following is an essential aspect of a positive child rearing environment তলৰ কোনটো এটা essential দিশ হয় positive child rearing environmentৰ বাবে high expectations without support strict discipline without affection supportive relationship and emotional warmth encouraging competition over collaboration শুদ্ধ উত্তৰ supportive relationships and emotional warmth next প্ৰশ্ন a child's environment can affect their cognitive development which of the following environmental factors plays a significant role in this process availability of technology nutritional intake exposure to nature all of the above গোটেইকেইটাই কৰে মই প্ৰশ্নটো পুনৰ কৈ দিছোঁ এ চাইল্ডছ এনভাইৰনমেণ্ট কেন এফেক্ট দেয়াৰ কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্ট শিশুৰ পৰিৱেশটো যদি খেলিমেলি হয় তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকৰ ব্ৰেইন ডেভেলপমেণ্টত এফেক্ট কৰে তলৰ কোনটো এনভাইৰনমেণ্টেল ফেক্টৰে এই ক্ষেত্ৰত বিশেষ ভূমিকা লয় কৈছে তো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব গোটেইকেইটা এভেইলেবিলিটি অফ টেকন'লজি সেইটোও কৰে নিউট্ৰিচনেল ইনটেক সেইটোও কৰে এক্সপ'জাৰ টু নেচাৰ এইটোও কৰে নেক্সট প্ৰশ্ন which of the following best describes the concept of environmental enrichment for children তলৰ কোনটো environmental enrichment for children টো মানে বৰ ভাল এটা মানে সেই কনসেপ্টটোক ভালকৈ বৰ্ণনা কৰিছে a monotonous routine a stimulating interactive environment with opportunities for learning a strict authoritarian household a limited social circle শুদ্ধ উত্তৰ a stimulating interactive environment with opportunities for learning next প্ৰশ্ন which of the following environments is most beneficial for a child's emotional and psychological development তলৰ কোনটো এনভাইৰনমেণ্টটো বহুত বেছি বেনিফিচিয়েল হয় চাইল্ডৰ ইমোশনেল আৰু সাইকোলজিক্যাল ডেভেলপমেণ্টৰ বাবে an environment with consistent support and care an unpredictable and unstable environment an environment where children are isolated from peers an environment where children are highly criticized শুদ্ধ উত্তৰ an environment with consistent support and care next question the type of environment that encourages children to explore and ask questions is called what এনেকুৱা এটা পৰিৱেশ য'ত চিলড্ৰেনক
এনকাৰেজ কৰা হয় যাতে তেওঁলোকে নতুন নতুন বিষয়ৰ অনুসন্ধান কৰে আৰু প্ৰশ্ন কৰে কি ক'ব ৰেষ্ট্ৰিক্টিভ এনভাইৰনমেণ্ট ষ্টিমুলেটিং অথৰিটেৰিয়ান আইচলেটিং শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ষ্টিমুলেটিং নেক্সট which environmental factor contributes to the development of social skills in children তলৰ কোনটো environmental factor development of social skill to contribute কৰে childrenৰ মাজত availability of electronic devices interactions with peers and caregivers limited outdoor play exposure to large crowds শুদ্ধ উত্তৰ interactions with peers and caregivers next প্ৰশ্ন which of the following is a risk factor in a child's environment that may lead to behavioral problems তলৰ কোনটো এটা risk factor হয় child environmentor যদি আমি কথা কওঁ যাৰ বাবে হয়তো তেওঁৰ childrenৰ বা childৰ behavioral problem হ'ব পাৰে positive reinforcement consistent and clear communication exposure to violence and neglect supportive family relationships শুদ্ধ উত্তৰ exposure to violence and neglect next which of the following is considered a protective factor in a child's environment তলৰ কোনটো protective factor হয় child environmentor ক্ষেত্ৰত living in a violent neighborhood supportive and caring adults lack of educational opportunities poor housing conditions supportive and caring adults হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ next which of the following is correct about creativity in students learning তলৰ কোনটো শুদ্ধ হয় যদি আমি ক্ৰিয়েটিভিটিৰ কথা কওঁ ষ্টুডেণ্টৰ লাৰ্নিঙৰ ক্ষেত্ৰত creativity is a fixed trait that cannot be developed creativity involves thinking in new and original ways creativity is unrelated to problem solving skills creativity only applies to the arts not to the other subjects শুদ্ধ উত্তৰ creativity involves thinking in new and original ways next প্ৰশ্ন which of the following activities promotes creativity in students learning তলৰ কোনটো activity studentৰ learningত creativity বঢ়োৱাৰ ক্ষেত্ৰত promote কৰে memorizing facts and figures encouraging open-ended projects and explorations following strict guidelines without flexibility focusing solely on completing assignments শুদ্ধ উত্তৰ encouraging open-ended projects and explorations next according to research creativity in education helps to students to what অনুসন্ধানৰ মতে creativity শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত ষ্টুডেণ্টক কি মানে সহায় কৰে follow instructions without questioning develop innovative solutions to problems limit their thinking to traditional methods focus on rote memorization শুদ্ধ উত্তৰ develop innovative solutions to problems next which of the following is not a characteristic of a creative learner তলৰ কোনটো creative learnerৰ বৈশিষ্ট্য নহয় ability to generate original ideas willingness to take risk and explore new concepts tendency to resist new ideas and ways of thinking ability to think divergently শুদ্ধ উত্তৰ tendency to resist new ideas and ways of thinking next প্ৰশ্ন which of the following strategies can teachers use to foster creativity in students limiting students choices to only one solution promoting collaborative learning and brainstorming punishing mistakes to discourage failure focusing exclusively on standardized testing শুদ্ধ উত্তৰ promoting collaborative learning and brainstorming next প্ৰশ্ন creativity in the classroom can be enhanced by providing students with what strict rules and limited freedom opportunities for self-expression and problem solving standardized tests to measure creativity uniform assignments for all students opportunities for self-expression and problem solving শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব next প্ৰশ্ন which of the following is an example of fostering creativity in students giving direct উত্তৰলৈ যাওঁ encouraging students to ask what if questions next প্ৰশ্ন the development of creativity in students is most likely to be stifled by what allowing students to express their ideas freely giving students the freedom to explore new ideas providing constant feedback and guidance rigid instructional methods with limited flexibility শুদ্ধ উত্তৰ rigid instructional methods with limited flexibility ইয়াতেই সামৰিছোঁ ধন্যবাদ